Ministériu Edukasaun sei halo kooperasaun ho ADB, hodi fó apoiu ba Eskola Sekundáriu Tékniku Vokasionál lima ne'ebé mak identifika ona. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál hatete, objetivu vizita ba Eskola Sekundária Tékniku Vokasionál Agríkola Moleana, tanba eskola ne'e mós sai alvu ida husi Banku Dezenvolvimentu Aziátiku ka ADB. Tuir governante ne'e, eskola lima ekipa ADB identifika sai alvu hodi hetan apoiu balun husi Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, tanba tempu badak governu ho ADB sei estabelese kooperasaun. ADB, iha tempu badak, ita sei, nasaun, enkontru sira depois nasaun, akordu ne'ebé mak halo tiha ne'e, sei implementa tempu badak. Tanba ida-ne'e maka iha Moleana rasik ho Maumali. Maumali ne'e ba soft skill de'it. Agora ida Moleana ne'e ba hard skill, ne'e kan, ne'e ba ekipamentu sira, ba formasaun, orsida mós iha ne'ebá hotu, reabilitasaun ba edifísiu sira. Tanba tuir observasaun ne'ebé maka husi ekipa ADB sira mai, sira haree buat barak mak sei ita sei menus hela iha ne'ebá. Depois, em termos de jestaun, ne'e presiza. ADB sira mai identifika buat ne'e iha tinan kotuk bá, ne'e kan? Sira ba eskola hira ne'ebé maka identifikadu. Eskola lima ida la sala. Eskola lima ho sentru formasaun rua. Ne'ebé mak sentru formasaun iha Tibar ne'e. Tanba ida-ne'e maka eskola lima ne'ebé mak sai alvu importante ba ADB ne'e. Presiza, tempu badak ne'e ita sei estabelese kooperasaun ne'e. Manorin Mateus Barreto hatete, iha vizita Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál mai iha Eskola Sekundária Tékniku Vokasionál Agríkola Moleana, tanba eskola ne'e mós sei hetan apoiu balun husi ADB. Maibé ita presiza mós hetan tan apoiu tan. Entaun iha apoiu ida-ne'e maka hein katak atu iha apoiu husi Sua Exelénsia liuhusi servisu integradu, ne'ebé sei mai halo mós vizitasaun dala ida tan, hodi nune'e observa direta ami-nia atividade ne'ebé ami halo kontinuasaun ba oin, nune'e bele hetan apoiu ne'e. Eskola Sekundária Téknika Vokasionál Públiku ne'ebé mak estabelese iha rai-laran hamutuk 30. Ekipa kobertura, GMN.